Merhaba arkadaşlar, ben Özcan Delikanlı. Bugün sizlere Xiaomi'nin Redmi K20 Pro'nun Premium Edition ya da Exclusive Edition olarak geçen yeni modelini tanıtacağım. Ürün 25 Eylül'de yalnızca Asya pazarında, şu an için sadece Çin'de satışa çıktı Mi Shop'larda. Çok yeni bir cihaz. Bir takım yeni özelliklerle donatılmış. Şöyle kabaca özelliklerin üstünden geçmek gerekirse, cihazda Snapdragon 855 Plus işlemci var. Aynı zamanda 12 GB DDR4 RAM ve 512 GB'lık bir UFS bellek bizleri karşılıyor bu modelde. Cihazın birazdan kutusunu açacağım. Açmadan önce yine birkaç bilgi daha vereyim. Snapdragon 855'in bununla farkı ne derseniz, Plus'ta %15 artırılmış bir grafik kartı söz konusu. Bir önceki 855'e göre Plus serisinde %15'lik bir grafik artışı var. %5'lik de bir CPU hız artışı mevcut. İçerisinde UFS 2.1 çift katmanlı bellek yapısı kullanılmış ve bu bellek SSD hızlarına ulaşabilen bir bellek. Yaklaşık 850 MB saniye okuma ve 350 MB saniye yazma hızı mevcut. Cihazda bir adet Type-C girişi bulunuyor. 3.5 mm'lik kulaklık yine bu modelde de yer verilmiş. Donanımsal olarak çift GPS alıcısı mevcut. 3 tane kamera konumlandırılmış arkada. Birazdan kutusunu açtığımızda bunları göreceksiniz. Şöyle genel detaylarıyla geçecek olursak, yine 6.39 inçlik Full HD Plus çözünürlükte 2340'a 1080 piksel yoğunluğuna sahip bir ekran mevcut ve bu ekran AMOLED. Gün ışığında çok iyi görünürlük sağlayabiliyor. İşlemciye gelirsek, yine 7 nanometrelik 855 Plus işlemci olduğunu söyledik. Snapdragon 855 Plus. Bu işlemci 2.96 GHz hızında çalışan bir çekirdeğe sahip. Android 9 ile beraber kutudan çıkıyor. Bu birkaç gün içerisinde de MIUI 11 arayüzünü alacak. Şu an içerisinde Çin ROM'u yüklü bu arada. Birazdan cihazı çalıştırıp açacağım gerçi. Daha sonra bunu tamamen ben kurulumunu yaptıktan sonra, yani şu anda size kutusunu açıp göstereceğim. Daha sonra ekran içinden görüntüyle devam edeceğim. İçindeki Çin ROM'u ile beraber birkaç benchmark testi yaparak sizlerle bunları paylaşacağım. Daha sonra da Global ROM yükleyerek onunla da yine AnTuTu testlerini yapıp göstereceğim size ve diğer benchmark testlerini. Yine özelliklere gelecek olursak, çift sim kart desteğimiz var. İkisi de nano yapıda. Herhangi bir hafıza kartı desteği bulunmuyor. Mi 9T Pro'da da bulunmuyor. K20 Pro'da da bulunmuyor. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çift ledli bir flaşımız var. Yine 48 megapiksellik bir arka kameramız mevcut. Diyafram açıklığı 1.75 ve bu içerisinde bulunan Sony'nin IMX586 sensörü, bu 48 megapiksellik ana kameramız ve 1/2 inç büyüklüğünde bir sensör yapısı var. Yani yarım inç büyüklüğünde 1.2-1.3 santimetre karelik bir çipten bahsediyoruz arkadaşlar. İçerisindeki böyle mercimek büyüklüğünde bir çip değil bu kamera, ana kamera sensörümüz. Oldukça büyük bir sensör. Bu yüzden büyük boyutlu çekecektir fotoğrafları eğer 48 megapikselle çekerseniz, ancak detaylı ve keskin fotoğraflar elde edebilirsiniz. Yine bir diğer kameramız da 13 megapiksel boyutunda 2.4 diyafram açıklığına sahip 124.8 ultra geniş açılı bir lens bu arkadaşlar, bu 13 megapiksel olan. Yani 125 derecelik bir açıyla çekim yapabiliyorsunuz. Bu oldukça yüksek bir değer. Aynı zamanda buna da yine 8 megapiksellik bir tane de telefoto lensimiz bulunuyor. Ön tarafta pop-up kameramız var. Kutunun, yani kasanın üzerinden yukarı doğru çıkıp içeri girebilen yapıya sahip.
Bu cihaz tamamen ekrandan oluşuyor arkadaşlar. Ön yüzünde herhangi bir kamera ya da sensör bulunmuyor. Ekran için parmak izi okuma hariç. Oldukça donanım olarak zengin bir ürün. Ön kameramız da 20 megapiksel arkadaşlar. Bu pop-up kamera tam 20 megapiksel çözünürlüğünde. Ve bütün kameraları Xiaomi yapay zeka ile donatmış durumda arkadaşlar. Otomatik sahne algılamalar, gece çekimleri, birçok fonksiyonel özellikler içerisinde birleşiyor. Tabi işlemcinin de buna büyük katkısı var. Snapdragon 855 ve 855 Plus yapay zeka konusunda oldukça ileri teknolojiler barındıran işlemciler. Bunun dışında sayabileceğim cihaz 191 gram ağırlığında, 3,5 mm'lik bir kulaklık girişimiz var ve bunun içerisinde Qualcomm'un koyduğu bir ses kartı mevcut içerisinde arkadaşlar. VCD 9340 diye geçiyor. Oldukça iyi bir ses veren çıkışı var. Çift volta özelliği var. 802.11ac yani çift band bir Wi-Fi alıcımız var. Bluetooth 5.0'ımız var. Çift GPS alıcımız mevcut. Type-C çıkışımız var. NFC'miz de mevcut arkadaşlar bu cihazda. NFC desteğimiz var. Aynı zamanda kutu içerisinden 27 wattlık Quick Charge 4 destekli bir şarj cihazı çıkıyor. Cihazı çok hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Cihaz 4000 mAh gücünde bir pile sahip. Şarj olma testlerini de sizlerle ilerleyen dönemde paylaşacağım. Şimdi isterseniz kutu açılışına geçelim. Ve yavaşça önce kutumuza bakalım. Gördüğünüz gibi burada Redmi K20 Pro 12 GB RAM ve 512 GB hafıza olduğunu gösteriyor. Xiaomi çok sade kutular kullanıyor. Çok cafcaflı kutuları yok. Basit kutulara koyuyor cihazlarını. Ama cihazların içerisine bulduğunu koyuyor arkadaşlar. Son teknoloji ne varsa koyuyor. Şöyle kutumuzu yavaşça açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Şöyle sade bir kutu. Bunu kenara koyuyorum. Ön yüzünden hemen Redmi markasının bir Xiaomi markası olduğu yazıyor. İçerisinden bakalım neler çıkacak. Bir adet sim kart çıkartma iğnesi mevcut arkadaşlar burada. İçerisinde Çince yazılan bir kullanma kılavuzu. Şöyle kamera gördüğünüz gibi içeriden girip çıkan bir yapıya sahip. Evet. Bu bir tür hızlı başlat kılavuzu. Bu da bir tür garanti, iade vesaire kağıdı. Bir onarım durumunda muhtemelen bunu doldurup gönderiyorsunuz arkadaşlar. Evet, Xiaomi'nin en güzel taraflarından bir tanesi içine kılıflar koyması. Bu arada cihazım karbon siyah renginde. İçerisinden çıkan kılıf da karbon siyah. Yumuşak bir yapıda. Silikon değil, ancak yumuşak bir yapısı var. Gördüğünüz gibi şöyle rahatça esneyebilen bir yapı. Ama oldukça korunaklı görünüyor. Tabi bu biraz tercih meselesi. Çok ince, çok hafif bir kılıf arkadaşlar. Şöyle orijinal bir kılıf. Evet, buradan çıkanlar bu kadar. Bunları yerine kaldırıyorum. Ve asıl görmek istediğimiz cihazımıza geçelim. Ve power tuşuna basalım bakalım. Şimdi kutunun alt tarafında neler bulunuyor onları göstereyim. Bir adet Type-C kablosu var. Bir adet şarj cihazımız var. Bunu basit bir 1-2 liralık bir aparatla direkt bizim prizlerde kullanabiliyorsunuz. Şöyle
adaptöre bakacak olursanız 5 volt, 3 amper, 9 volt, 3 amper, yani 27 watt gücünde. 27 watt gücünde bir alet arkadaşlar bu. Qualcomm Quick Charge 4.0 destekli. Yani telefonu oldukça hızlı dolduracaktır. 27 wattlık bir cihaz oldukça hızlı şarj eder. Bunu da zaten ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Şimdi şöyle cihaza bir bakacak olursak, ön tarafında bütün telefonun etrafını saran bir koruyucu ambalaj kullanılmış. Burada e-mail numaraları yazdığı için kapattım ben arkadaşlar. Üst tarafta 48 megapiksellik kameramız. Hemen altında 8 megapiksellik telefoto kameramız ve en altta da 13 megapiksellik geniş açı kameramız mevcut. Çift renkli flash bizi karşılıyor burada. Şöyle yan tarafa bakacak olursak çok hoş bir detay. Power tuşu kırmızı renk bir tuş kullanarak yapılmış. Ses açma ve kapatma tuşu var. Diğer yan tarafında herhangi bir şey yok. Hemen alt tarafa bakacak olursak arkadaşlar, burada sim kart takma yerimiz, Type-C çıkışımız, mikrofonumuz, hoparlörümüz. Bu arada mono hoparlör var ama testlerde oldukça yüksek puan almış. Ciddi anlamda iyi ses verildiği söyleniyor. Telefonun üst tarafına baktığımızda da arkadaşlar burada bir kulaklık girişi. Yine yanında bir mikrofon. 3.5 kulaklık önemli. İçerisinde dahili radyo alıcısı da var bu arada bu cihazın arkadaşlar. Şurada da bir pop-up kameramız var. Pop-up kameranın hemen üstünde de bir LED bildirim ışığı mevcut. Evet. Şimdi şöyle jelatinini açalım bakalım. Nasıl bir cihazmış bu? Evet. Cihazı çalıştırıyorum. Bu arada bu cihazlar açılış hızlarıyla da meşhurlar. Oldukça hızlı başladığı, boot edildiği söyleniyor. Şimdi ben de görmüş olacağım. Evet, oldukça hızlı şekilde açıldı. Şöyle kısaca bir menü arayüzünü göstereyim. Bu standart içerisinde Çin ROM'u yüklü arkadaşlar. Ben şimdi birazdan buna birkaç program indirip testleri yapacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle paylaşmadan önce bir yakın çekim gireyim. Ekran renkleri gerçekten müthiş bu arada ve cihaz gerçekten çok hızlı çalışıyor. Bu arada ben Samsung Galaxy Note 8 kullanıyorum ve boot süresi ona göre ciddi anlamda kısa. Tabi bunun donanımsal farklılıktan dolayı da olmuş olabilir. Şöyle cihaza bakacak olursak biraz daha yakın çekim gireceğim. İçerisinde cihazın ismi Redmi K20 Pro Premium. 14 stabil sürüm var. Bu bir Çin ROM'u. 12 GB'lık RAM'imiz. 2.95 GHz hızlı çalışan bir CPU'muz.
Gördüğünüz gibi cihazımız bu şekilde. Diğer testleri de söylediğim gibi birazdan yapacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.